tere tulemast minu uuele videokursusele , minu nimi on Jan ja mulle meeldib aeg-ajalt natuke programmeerida . mul ei olnud viimaste pikkade pühade ajal kodus paar päeva midagi tarka teha ja siis ma mõtlesin , et , et õpiks näiteks ühe uue programmeerimiskeele ära . ja selleks keeleks , mille ma valisin , sai JavaScript . ja kui ma olin seda paar päeva uurinud , siis ma avastasin , et see on tegelikult päris kasulik ja hästi lihtne keel , milles on , on mõnus igasuguseid lihtsaid rakendusi teha ja siis ma mõtlesin , et , et seda keelt võiks ju kellelegi teisele ka õpetada ja avastasin , et Khan Academy's on olemas väga mugav keskkond JavaScripti õppimiseks . ja seda keskkonda te siin oma brauseris praegu näetegi ja selle peal hakkame me JavaScripti programmeerimist õppima . mõtlesin ka niimoodi , et , et noh , niisama hakata otsast keele käske õppima on , on ka natu- , natukene igav , et , et võiks olla mingisugune ilus eesmärk , mille poole siis kursuses püüelda ja mõtlesin , et selleks võiks olla üks , üks mäng . ma kirjutasingi väikese mänguprototüübi sõna otseses mõttes kahe õhtuga kokku ja seda mängu näete tegi siin praegu enda ees , panin sellele mängule nimeks Rajaleidja . noh , vaatame siis sellele mängule otsa ja , ja muuhulgas ka sellele programmeerimiskeskkonnale . Te näete , et see programmeerimiskeskkond koosneb kahest osast , vasakul pool on äh, tekstiredaktori aken , kus saab redigeerida seda programmi koodi , noh , niisugune see programmi kood siis välja näeb , ja paremas aknas näidatakse teile kohe , mida see programmi kood teeb . Need te saate kohe siin vasakus aknas muuta ja näete , mis paremas aknas muutub . kaks sõna siis sellest mängust ka sellel mängul , nagu te näete , on mänguplats , praegu siis neli korda neli ruutu , siin mängus on üks tegelane , kelle eesmärk on see plats läbi käia , aga mitte suvaliselt , vaid külastades platsil olevaid kontrollpunkte ette antud järjekorras . ehk siis , see tegelane peab käima läbi punktidest üks , kaks , kolm , neli või siis ka teistest , kui neid siin on mingisugune muu arv , ta peab läbima kõik selle platsi ruudud ja ta peab lõpuks algusesse tagasi jõudma . nii et siin on siis teil tegelikult ees üks ülesanne ja , ja tegelikult võiks see olla nüüd esimene koht , kus , kus te peate selle video kinni , vaatate seda ülesannet natukene ja üritate ära lahendada . et mismoodi siis peaks see tegelane käima läbi kogu selle platsi , nii et kõik ruudud oleksid külastatud , nii et ta läbiks neid ruute ette antud järjekorras , ja et te jõuaks lõpuks algusse tagasi . pange siis video korraks seisma , mõtelge üks hetk selle ülesande peale . ja kui olete selle ülesande ära lahendanud , siis pange see video jälle käima . head nuputamist teile ! no nii , ma , ma loodan , et see ülesanne ei olnud väga raske , noh , nagu näha , see tegelane peaks kõigepealt liikuma paremale , esimesse kontrollpunkti , siis alla , võtma ära selle teise kontrollpunkti , siis kolmandasse kontrollpunkti , nüüd kuna me kõik ruudud pidime läbi käima , siis ta peab selle serva ka ära võtma , võtab ära kontrollpunkti number neli ja jõuab algusesse tagasi . ja ongi see ülesanne ilusti lahendatud . ja nüüd vaatame siis natukene otsa siia vasakus aknas olevale redaktori aknale ja , ja proovime siin midagi muuta kui , kui te veel ei saa aru , mida see kõik siin tähendab , ärge muretsege , me jõuame selle kursuse käigus kõik ilusti selgeks teha , aga no vaatame näiteks siit algusest . siin on öö, kirjas midagi , mida nimetatakse ülesandeks ja see koosneb neli korda neljast väärtusest . siin enamus väärtusi on nullid , aga on ka väärtused üks , kaks , kolm , neli . ja , ja ehk ei ole raske aru saada , et see niisugune kirjutis tegelikult määrab ära selle ülesande siin paremas servas , noh null võiks siis tähendada seda , et ruut on tühi ja kui siin on mingi number , siis see võiks siis tähendada , et siin on mingi vastava numbriga kontrollpunkt . no , no proovime , vahetame näiteks ära kontrollpunktid number üks ja kolm . nii et mänguplats näeb nüüd välja hoopis niisugune hmm, . Huvitav , kas ka see ülesanne on lahendav ja kui jah , siis mis võiks olla selle ülesande lahendus ? no pange siis jälle korraks video kinni ja proovige mõelda , mis võiks olla siis selle ülesande õige lahendus . ja kui olete välja mõelnud , pange siis video jälle käima . head nuputamist teile ! ja tere tulemast tagasi ! ma loodan , et ka see ülesanne ei olnud ülearu keeruline , ja me peame natukene muutma ainult seda , seda algust . noh , proovime tegelikult vahelduseks niimoodi ka , et , et lahendame seda ülesannet nüüd valesti . see , seda tegelast saab juhtida klahvidega , ma liigutan paremale ja paremale , nii . ja nüüd ma siis olen olukorras , kus mul tegelikult ei ole selle tegelasega enam äh, lubatud käiku . sellepärast , et ma peaksin võtma esimesena kontrollpunkti number üks , see ruut on läbitud , siia tagasi ei tohi tulla , kahele ja kolmele ma ei saa minna ja tõepoolest , ükskõik milliseid klahve ma vajutan , noh , tegel- ei näe , et ma , et ma vajutan klahve , aga , aga seda ma tõesti teen , noole klahve , ja , ja see tegelane ei liigu , ta ei saa liikuda ülesse , sest seal ei ole vaba kohta , ta ei saa liikuda vasakule , sest seal ta on juba olnud , ta ei saa liikuda ei alla ega paremale , sest seal on kontrollpunktid , mida ta tegelikult ei pea praegu võtma . nii et selles mängus on tegelikult võimalik omadega siis ummikusse joosta , noh , paneme selle mängu otsast peale kä ja proovime siis õigesti lahendada , noh , õige lahendus on siis muidugi niisugune , kõigepealt tuleb võtta kontrollpunkt number üks , siis tuleb võtta kontrollpunkt number kaks , siis number kolm ja jälle samamoodi nagu ennegi , tuleme siit mööda serva kontrollpunkti number neli ja siis alguspunkti tagasi . nii et see on siis see mäng , mida me hakkame programmeerima , see ei ole muidugi veel kaugeltki valmis , me võime siia veel väga palju asju juurde ehitada , me võime näiteks ehitada siia palju erinevaid leveleid , mida saab teha ja teistsuguseid platsi suurusi ja , ja , ja mida kõike veel , aga , aga see on siis see mäng , mida me hoiame meeles ja , ja proovime siis selle mängu programmeerimisega kursuse lõpuks hakkama saada . see oli siis väike sissejuhatus sellesse keskkonda , milles me tööle hakkame ja järgmises videos alustame siis juba välisprogrammeerimisega , kohtumiseni !